J I Kathar kachobirti asokbui puthot Amarsing Tisso asokpuru along kachethapdunthu. Hanserong pangpharlilo, vote repo nang-ingrenglepo pu asarlamthe asonsi kilik kachepate nangleji dokdok apor ahut pini lethot ta East Karbi Anglong BJP asaihem Diphu along APHLC aphan kekroi arat atum puthot BJP asong along chepa-okdun tanglo. Pini bangso mass joining ajaimek pamanpon along APHLC aphan aning kachethe kave ajoksi kadokave bang 153,000 atum Team Karbi Anglong mate BJP aparty akeja keme theklongsi chingbedunlo puta pherangke athengno nangpachinidun. Bangso amei along alohi sarpo aman pen kachetongdun KAAC a CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen non MP ticket chepalongdun abangphu Amarsing Tisso lapen MLA Bidya Sing Engleng, EM Surjya Rongphar lapen kedo-an EM, MAC anparta kedo-an board chairman atum ta chetongdun. Lapen lunsepo lunsepi atum ta chetongdunsi mei ardi pipon. Lapen CEM Doctor Tuliram Ronghang bangso amei along kaningjepon ke MP kilik jongsi haidet pulote adontin hemso long-etji. Lapen bangso ahemso asarnung along solar si dipji. Lasi current bill ke pijoklotpo puta thanpon. Lapen longle patta kave atum aphan akejoi pensi selam piponpo. Lapen so-arlo atum aphan high secondary pass lo pulote account along ningkan isi pen 12,500 atangka ta akejoi longji. Lapen MA jongsi pass lo pulote ningkan isi pen arloso atum 15,000 atangka piji puta lamchak chipipon. News Desk Report, TK News. APHLC mane neli aphan pulo. Lake death chapter, tamane kethitang ahormu pilak lake. Kethitang ahormu ke rongban, kethidamlo pulote lake, rong ke memelo lake. Rongban he, rong kethitang, arong jongsi chiri pu pen arong kaprek kap ako api adak kechedamlo ta ke manme. Lasi laso APHLC ke Meghalaya aso NLO. Meghalaya aso N pen bangke state law amat apho phan bang wap itu. Non ke Meghalaya ta APHLC amen avelo. Lasi non ke laso arong man alongsi J I Kathar kehumri tu konatsi kehai dam mati lake. Nangtum kevan ta thek apot neli ahin pen ako suri suri reng thum kardom lo, kardom. Atheke neli akai kapu. Inut banghini lahai a leader atum. Jongsi district, jongsi amethang akhei kuriji pulote bihek pen ta social akam klem nangji. Non ke APHLC a leader atum thangta tangte student organization ave, social organization aklem kle, party la election lote ame prangpo, lapu anchol mati. Social akam klem nangpo, klemkledetji ke. Party ke political party social kam klem nangne. Aphrang ke non ake ilitum a leader lo Tuliram Ronghang. Political party lule. Aphrang alangli ke autonomous state nangji pusi ke demand kechengdun. Lapen alangli jail jangdun. Jula sala bang paklang thai he. Inut banghini APHLC a leader, candidate puli criticize ke, J I Kathar aklem thai hena. Before jumping in a political field, social akam klem thai hena. Non social akam klemklepin pensi, social akam klemklepin pensi, political party. MDC na election nanglelote MDC thurdunpo. MLA election thurte MLA election lo. MP election nangte thurlo. Boita ko-an ke thur nanglang. Kehai le kehai dun tam na kali. Kevang cheng cheng ante chini ma chini nangtum. Kevang cheng cheng J I Kathar ke election thurdunpo. Pinso atum aphan, Karbi atum aphan char nangji pu. Inut inut apinso si bangpho bangpho arloso en nangji pu. Apno ma jong. Nangtum koi ma. Lason abidi si nangthanrong, nangthanrong. Pini aji, pini ajo nangtum aphan nangthanrong, ajo meeting nangtum tu song, ajo ma chini. Pini ke itum alam la sai la bang itum chini-un. Kalima. Osomar pachana. Sita itum ke Karbi atum ke inut inut apinso bangphli pho arloso ke-en ke ave. Ma do ma? Ma nanglitum arloso atum nangpenang aphan bangphli pho pai longji ma? Ne piso ta kroikre. Ne piso ta kroikre. Lasi, lason atum si nangthan rong. Anke social akam klemkle aja si, hodai ta la election kethur, hodai ta election. Lason cheplangple. Ako political party ta chinilo. La, a-leader abangke ASDC ta dodunlo. Dodun thekthe, phungphi, laphang. Ye kata aphan phungphi ke. Ako JACAS pu paitalo. JACAS ante a-leader lo. Ta J I Kathar ke a-leader lo. Adu ke a-leader pekoklo. Nanglo panthu pataman ta thap. Dilip Bey ta isi hini dam, English tong kethekthe lo ne, Hindi tong kethekthe lo ne, kopi alam thekthe abang, nangphungphi, ave det, ave det, pajut ko. Lason pinang mati. Lasi monit atum chipinda ke ta heno. Thangta pada ta heno. Lasi kadokave development akam ahai abangke, ilitum a-leader, CM nangthan po. Ne lam kini dia pani pading lo. Nanglitum lo pini nangcheklang dun lo piklo. Epen ako chechini nai ode ho. Ne mohodo nangchinai. APHLC ke nangne. Laso thepi ta kemang pen pini kevang. Neli ning kangsam pen kadokave APHLC pen kachi-o arat aphan kardom parju ponlo, kardom. Lapen adunthu pini APHLC pen kachi-o BJP along kevang pu. Nelitum aphan mesen pen nangkerisi pon, mate nangkedeng pon. Pini Karbi Anglong Autonomous Council CEM, Doctor CEM Tuliram Ronghang sir. Lapen thu, ladak Team Karbi Anglong along klembangphu, klembangphi aphan chenglok, party along keklem dun, Jatong Horang kipidun akorte ingjir kedo-an atum aphan sitame ning aklong pen kardom parju ponlo. Neli kopi apotsi pini arni abang APHLC along chi-osi pini BJP along kevanglo. Halaso alam along ke nanglitum kadokave sitame kachini akenangsot kemang hu nangji ason thangta ave. Athe neli theklonglo, ningkan phli pho neli APHLC along keklem. Alam kethan abang ko-an tong ne kijume ne kijume ne, seta Karbi atum along isi asar angthi dodo. Lam tang pajume nang ma kam tong pame nangji pu dodo. Lasi APHLC atum abangke alam si pajume chot tahai bonta akam neli pini arni ta neli mehini men theklonglelang. Kacheklong ke leader, akam abangke zero, pusi dulu pura. Lasi nelitum aphan ke alam kijume nangne, kam si kenai, kachingthur si kenai pu pen ajoksi, pini abangke APHLC chi-osi BJP along kevang. Lapen BJP along nelitum kevang, kopi apot. Nelitum theklonglo, kevangtang penang an aningkan pen abang, Karbi Anglong atok ano. Nelitum kachingthur pen, non BJP sorkar ka-rule bom along, ko-an si kachingthur abangke nelitum kadokave arat ta theklongbomlo, theklonglo. Tangte, alanglitum aphan Karbi Anglong along non atok ano me lang tovar kipnang an ke kepale si ke-onglo. Tangte halabangso abangphu along itum jakong kipidun detji pu kematha abangke akimi-o kalilo pusi neli matha dam. Lasi alanglitum keklem kedam keme pen ajoksi ilitum abang pini APHLC pen chi-osi alanglitum along, tangte Bharatiya Janata Party along cherapdunsi alanglitum CEM sir, Tuliram Ronghang sir atum alanglitum keklem kedam along nelitum jakong pidunsi alangli kemang along abang kepichunji aphan nelitum ho-or pidun nang pu nelitum mathasi pini nanglitum kadokave sitame pini abangke APHLC chi-osi pini BJP along vanglo. Lapen nanglitum ta chiniji bon, J I Kathar sir along along meeting ta penang an alam arjudun longlo. Alam kali e pura peng pura tangte neli ke, neli hem along si kai si do bota pidun biaji. La-an nang kai si do. La-an si kaningje latum, ne hem along le phelang asap sore ta chipidun biaji pu. Sita kali latum. Lason kali be. Lasi pamang neli pulo. Alam dong pajume nang ma akam dong kepame nangji. Halatum ke alam si pajume chot apotsi neli ke alam ke nangji arki e. Akam si nangji. La apotsi pini abangke BJP along si neli abangke vanglo. Lapen neli methang mate nanglitum kadokave mate ning chethe. Pini pen abang nanglitum kadokave sitame arjap thip, do thip si non nangkeleji MP election ilitum Karbi Anglong pen mate Karbi arat apharman karjap dunji abangphu akehai Amarsing Tisso sir. alangliphan sitame ongdung abang pen ilitum pahai dun nangji. Alangliphan angsong program pen ilitum akenangji ason alangli kepaklem pon ajakong alanglitum hor pidun nangji pusi neli ningje ponlo. Lapen nanglitum aphan pusitame pini abangke alangli sar atum an sitame nangtheklonglo, nanglitum ke BJP aphan kroi pamelo pu. Sita neli nanglitum aphan isi kachiningri lalo. Ahok ahak nanglitum nangsi sar atum aphan nangsi kachethe binong pulo tangte kevangjilang MP abang nanglitum tahai vek nangpo. Hala henlo nanglitum ahokpet akekroilo. Pini nanglitum nangchetong bomlo pen abang mo hala election abang nanglitum pichok chodet pihai hedet pulo tangte nanglitum kekroi abangke ahokpet kalidet pusi neli ahin pen abangke ningje nangkokpo. Lasi nanglitum kekroi binong pulo tangte kevangjilang a-MP abangke nanglitum ongdung abang pen pahaisi ilitum Karbi akhei aphan Karbi Anglong along kachingthur asai lo sitame alangli keklem ajakong pidun aphan ilitum abang chipidun nangji, ho-or pidun nangji. Lasi pini labangso amei along nanglitum sonsuri akam do chiro pen Karbi Anglong kachingthur anu keklem kedam keme alanglitum along kecheradun ajakong kepidun akenangsot pu kematha pen nanglitum nangchetong dun apot neli ahin pen kurvangthu. Lapen pu alanglitum CM sir tahai pen chenglok, non Karbi Anglong pen non MP a-candidate alangli Tisso sir tahai pen chenglok, Team Karbi Anglong klembangphu klembangphi do-an aphan sitame nelitum APHLC along klembangphu klembangphi lapen pini labang ta nangchetong dun ipu phurun ipai phurun atum aphan sitame mesen le-et pen nelitum aphan nangkedeng pon thek apot neli ning kangsam tangte ning karong akardom pajirsi neli lamthe ri bichalo, kardom. Ang sitame kardom pajir-iklo, kardom dei. To pini ilitum along dak nangchetong dun ilitum Karbi Anglong Autonomous Council CEM sir akehai Doctor Tuliram Ronghang, lapen ke Diphu LA labangso MLA Bidya Sing Engleng akehai, lapen ladak kachetong an 8 kilo Lumding Road, 11 kilo Lumding Road, 12 kilo Lumding Road, Nilapur, Nilarung, Langso Let, lapen 24 kilo Borlangpher Model Village, Mijung, Langso Let, Arlong Phala lapen Inghan adong pen nangchetong dun korte ingjir atum an, pini ning arongpiklo, nanglitum puthot, nanglitum aning kachirui pen ilitum Karbi akhei ta paphrang nangji, chingthur nangji, lapen Karbi Anglong sitame ansose kapachingthurji along jakong nangpidun apot. Kadokave ta chinilo, Narendra Modi Prime Minister mandet, BJP asorkar, Delhi along, Dispur along lapen Diphu along BJP sorkar nangcharidet pen aphi ke Karbi Anglong pusitame a-arje chelaphak asonsi nanglitum kadokave ta theklonglo. Lasi Narendra Modi a-government lapen ladak Doctor Himanta Biswa Sarma Dispur pen ilitum Karbi Anglong, Karbi akhei aphan kachingthur nangji pura central a-scheme, state pen a-scheme sitame penang an nangkepi dolo, nanglitum kadokave ta theklonglo. Lasi ansose labangso scheme kepalongji aphan non adho Lok Sabha labangso MP kangvai ahut abangke ilitum BJP abangsi haiponvekpo. Tebaphi ta ilitum haichot kechokche, Modi sorkar keputpon, ab ki baar 400 paar, phir ek baar Modi sorkar. Lasi ilitum dak Karbi Anglong, West Karbi Anglong lapen Dima Hasao pen semai ilitum BJP si haiponvekpo. Tebaphi ta kehai aphai abangke ilitum North East angbong mate India angbong pusitame ilitum opposition abang dodun nangji. Labangsi ilitum jasemet pet abangke kachepaduk nangji, kabor-i nangji abang. Lapen ke non haidet pen aphi MP mandetlo pulo tangte ilitum aphrang pen kemang hangbom 244A alam sitame neli Parliament along kachingvai dinji, kepachunji, lapen MoS, MoU ta ajahak kechunche dolang, lahai kadokave an sita kepachunji aphan sitame neli ladak Karbi Anglong Autonomous Council, Dima Hasao Autonomous Council atum pen chingvai chingsai dun pen, chingvai chingsai pen Parliament along neli labangso alamthe abangke ponvekpo pusi nanglitum angno ta pangdak ponlo. Lapen ke Nanglitum kadokave ta chinilo, labangso sorkar ke zero balance pen chenglo. Non ration card along pen chenglo. Ration card ta nanglitum kadokave ta longlo. Ration card along seta sang pusitame nanglitum hiki noya ke-er pinangne pin pensi akejoisi nanglitum thangta ration ta nangpibomlo. Laso ta kali, ilitum rong along jasemet pet akesung nei abangke, akesung nei abangke kopilo, electric bill kipi abang. Electric bill kipi abang, ilitum ke dukdet arat atum. Ephoi phoi nangkele si 5000, 10,000, 15,000 ansi nangkele dei. Non abangke Modi sorkar abangke nanglitum electric a-bill abangke pinangnelo. Electric a-bill abangke sorkar si electric a-bill abangke nangpipidetpo. Kosonloma PMAY ahem ta adontin aphan kimpipo, labangso PMAY ahem alongsi nanglitum aphan asarnung along abangke solar nangfitting pi-etpo. Solar nangfitting pi-etpo, anke ladak ke electric a-bill masi pijok protpo mati. La keduk kelak, keduk nei nei arat atum aphan kamathapon asorkar. Labangke ilitum Bharatiya Janata Party asorkar henlo, Modi asorkar henlo. Lasi lahai kadokave ilitum sitame Karbi akhei, Karbi Anglong atum sitame chingthurdun nangji, paphrangdun nangji. Lapen ilitum ta lahar a-avar sai chodengdun nangji pulote Bharatiya Janata Party along nanglitum ning kechurui pen APHLC pen Bharatiya Janata Party along nangkedun apot neli ning arongpiklo. Lapen non adu abangke ilitum ongdung a-vote pensi ilitum chepahaipon nangpo pu pen neli rihong ni che-ot pen la-an pensi neli lamthe kaningje kangton-iklo, kardom kadokave aphan ta ho dei.